lebih baik ke tingkat zikir khudur ma'allah. Bila sampai ke tingkat ketiga khudur ma'allah, hati orang tersebut sudah betul-betul tenggelam dalam mengingati Allah. Walaupun ada ingat yang lain, tapi ingatan pada yang lain itu sudah terlalu sedikit. Yang akhirnya tuan-tuan, sampai pada tingkat zikir yang terakhir, zikir ghaibah. Zikir ghaibah ini dalam bahasa kita maknanya zikir di mana yang lain daripada Allah hilang. Dari ingatan yang dirasakan ada hanyalah Allah. Yang dirasakan, yang diingat hanyalah Allah. Ketika inilah tuan-tuan, orang tersebut dimanakan oleh Allah. Ibnu Athilah dalam kitabnya Hikam, dia menyebutkan begini. Ketika Allah sampaikan seseorang itu ke tingkat zikir yang terakhir, zikir ghaibah, Ibnu Athilah ada menyebutkan begini. Awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila wadai syuhudika. Maksudnya, awrada alaikal warida, menurut Ibnu Athilah, bila seorang itu berzikir, maka Allah akan lempahkan ke dalam hati itu nur. Nur ini tuan-tuan dimulai dengan nur intibah, merupakan hati daripada ghaflah kepada yaqadah, pada sedar. Kemudian nur ini diterangkan lagi oleh Allah daripada nur intibah kepada nur hudur. Bila sampai ke tingkat nur hudur, maka tumpuan hati orang tersebut kepada Allah sudah kukuh. Boleh disebut Allah sudah bertakhta di dalam hati. Hatinya sudah ingat Allah. Walaupun ada ingat yang lain, tapi sangat sedikit. Tapi apabila sampai peringkat yang tertinggi, zikir ghaibah, yang lain daripada Allah ghaib hilang. Yang dirasakan ada hanyalah Allah. Tentulah pada masa itu mana? Ini diterangkan oleh Ibnu Athilah, awrada alaikal warida. Allah lempahkan nur al-wisal ke dalam ruang hati anda. Liyukhrijuka, untuk mengeluarkan hati anda, roh anda, min sijni wujudika, untuk mengeluarkan roh anda daripada penjara wujud diri. Maknanya ketika itu orang tersebut sudah dimanakan oleh Allah, wujud diri hilang. Liyukhrijuka min wujud, min sijni wujud, min sijni wujudika, penjara wujud diri. Kan roh kita ni berada dalam jasad itu. Jadi jasad kita ni macam memenjara roh itu, ada keluar daripada jasad. Tapi apabila dipanahkan oleh Allah, roh itu berjaya keluar daripada penjara jasad, bebas, seperti orang mati. Sebab itu orang yang dipanahkan oleh Allah keadaannya persis seperti orang mati. Orang mati tak ada nafas, orang dipanahkan tak ada nafas.
Orang mati tak ada nadi, orang difanakan nadi tak ada. Ya. Cuma orang yang difanakan ingatannya semakin kuat untuk merekrut apa saja pengalaman ketika itu. Ya. Jadi semua hilang tuan-tuan, wujud diri hilang. Inilah yang disebutkan liyukhrijuka, untuk mengeluarkan hati anda, roh anda, min sijni, daripada penjara wujud diri anda sendiri. Ketika itu tuan-tuan, ketika difanakan itu, bakat-bakat yang Allah berikan kepada kita hilang. Misalnya pendengaran hilang. Apa saja suara kita dengar madap-madap, suara yang kuat jadi sangat perlahan, sayup-sayupnya. Pandangan mata hilang. Karena apa? Allah nak bagi peluang orang yang difanakan ini supaya berjaya menggunakan pandangan roh. Sebab itu pandangan mata kepada hilang. Karena itulah maka Nabi Musa ketika difanakan disebut dalam Quran ja'alahu dakka, Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya termasuklah wujud diri dia hilang. Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa jatuh tersungkur pingsan. Orang yang difanakan ini keadaannya macam orang mati, hilang daya, kekuatan, pendengaran, penglihatan, semua hilang. Tapi ingatannya semakin jelas, semakin kuat untuk merekod segala pengalaman ketika difanakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan biasanya anak ini tuan-tuan ada masa yang tertentu. Allah saja yang tahu ya. Sebab itulah Rasulullah dia bersabda, "Wa illam takun tarahu," sekiranya anda tidak terasa seolah-olah melihat Allah. Ini mana itu sudah berakhir. Wa innahu yaraka, nanti anda akan terasa Allah sentiasa melihat anda. Ini bakok billah tadi kan. Jadi apabila keluar daripada mana, orang yang difanakan akan duduk dalam bakok billah. Segala pengalaman ilmu ketika difanakan. Kenapa saya sebut pengalaman? Ilmu orang yang difanakan ini ditingkatkan oleh Allah ke tingkat makrifah. Yang saya sebut lagi sekali, bila seseorang itu difanakan oleh Allah, maka ilmu tauhidnya ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah. Daripada ilmu tauhid kepada ma'rifatullah. Dan inilah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali, awaludin haqqan ma'rifatullah. Jadi bila seseorang itu difanakan, maka itulah titik permulaan seseorang mukmin itu mencapai mukminuna haqqan. Begitu baca ayatnya yang menjelaskan tentang mukminuna haqqan. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Ulaika humul mu'minuna haqqan.
Siapa dia? Mukminun haqqan, yaitu seseorang mukmin yang telah dimanakkan oleh Allah, ditamatkan manaknya, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah. Jadilah dia seorang mukminun haqqan. Karena itulah maka Sayyidina Ali bercakap, awaludin haqqan ma'rifatullah. Awal agama seseorang sampai ke tingkat haqqan ialah ma'rifatullah. Ungkapan kata ini banyak disalahpaham oleh orang ramai, terutamanya yang mereka yang tak ada ilmu yang cukup, yang mendalam ni. Lalu mereka salah sebut dengan meninggalkan satu kalimah haqqan. Kita selalu dengar awaludin ma'rifatullah. Lalu orang yang biasa menggunakan ungkapan ini menakut-nakutkan orang ramai. Kalau tuan-tuan tengok kat YouTube, ada saja tokoh-tokoh mereka yang menyebarkan ilmu hakikat insan, kaji insan, rasa insan. Mereka takutkan orang ramai. Itu solat. Kalau kita tak kenal Allah, sia-sia solat kita. Kita solat, kita beribadat mesti kenal Allah. Awaludin ma'rifatullah. Mesti kenal Allah dulu. Ini satu penjelasan yang tak betul, tuan-tuan. Sebab awaludin asalnya awaludin haqqan ma'rifatullah. Maksudnya apa dia? Kita nak sampai kepada mukminuna haqqan, itu mesti ada makrifah. Setakat ilmu tauhid tidak boleh. Jadi kan ada beza. Ada beza antara awaludin haqqan ma'rifatullah dengan awaludin ma'rifatullah, ditinggalkan kalimah haqqan. Karena kalimah haqqan itu merujuk ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi dengan itu kita tak usah bimbang. Kalau kita tak dimanakan oleh Allah pun, kita memang dah belajar ilmu tauhid. Cukuplah dengan ilmu tauhid itu kita untuk mengenal Allah di peringkat akal, di peringkat ilmu. Dengan berdalilkan dua dalil naqli dan dalil akli. Cuma apabila kita berzikir, kita akan dikurniakan oleh Allah satu dalil lagi, yaitu dalil yang disaksikan oleh pandangan roh kita, yang dikenali dengan istilah ayatun masyhudah. Kalau gunakan bahasa Arab, 3 dalil ini, tuan-tuan. Yang pertama, ayatun makru'ah. Dalil-dalil yang dibaca yaitu ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Yang kedua, ayatun mar'iyah. Ini dalil akal, dalil akli. Dalil-dalil yang dilihat oleh pandangan mata kepala. Yang ketiga, ayatun masyhudah. Ayatun makru'ah, ayatun mar'iyah, ayatun masyhudah. Ayatun masyhudah ni dalil-dalil yang dimusyahadakan oleh pandangan roh, pandangan mata hati manusia, amalan zikir. Itulah yang menyebabkan orang tersebut dikurniakan Allah, dipindahkan, ditingkatkan ilmunya daripada ilmu tauhid kepada ma'rifatullah. Baru dah disebut awaludin haqqan ma'rifatullah. Karena orang-orang sufi menganggap kalau seseorang itu tidak sampai pada
mukminuna haqqan masih ada kekurangannya. Dan istilah hakikat ini, haqqan ini memang ada disebutnya dalam Quran tadi, dalam hadis pun ada. Ada di akhir zaman ini, tuan-tuan, setengah orang alim dia menafikan adanya hakikat, semuanya syariat. Hakikat ini ciptaan, istilah yang dicipta oleh ulama tasawuf, tak ada dalam Islam. Sedangkan istilah hakikat itu Quran sendiri ada sebut, ulaika humul mu'minuna haqqan. Hadis Nabi pun ada, tuan-tuan, di mana Nabi kita pun menyebutkan tentang hakikat. Kata Rasulullah kepada seorang sahabat bernama Kharisah bin Malik, ya Kharisah, inna likulli syai'in haqiqatan. Wahai Kharisah, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikatnya. Inna likulli syai'in haqiqatan. Wahai Kharisah, ingatlah, tiap-tiap satu perkara itu ada hakikatnya. Ini ingin tanya kepada Kharisah, wa ma haqiqatu qaulika ya Kharisah, kalau itu apakah hakikat pengakuanmu yang kau kata amantu billah haqqan ya Rasulullah? Maka Kharisah kata, ya Rasulullah, siang aku puasa, biasanya siang aku puasa, malam aku berjaga, beramal. Sehingga kadang-kadang aku ternampak surga dan neraka. Dari Rasulullah SAW akui, betul kalau begitu. Sadaqta ya Kharisah ma'azim. Hadis ini, tuan-tuan, Rasulullah menjelaskan dalam agama Islam ada konsep hakikat. Jadi apa yang saya sebut syariat, tarikat, hakikat, ma'rifah itu memang betul ada. Itu bukan istilah yang dicipta oleh ulama tasawuf. Memang Rasulullah gunakan kalimah hakikatan. Inna likulli syai'in hakikatan. Jadi dengan apa yang saya terangkan tadi, tuan-tuan, sedikit banyak dapat memberi maklumat tentang berlakunya mana. Jadi apabila seorang itu terus berzikir, beramai-ramai, makan masa berhari-hari, duduk di masjid. Ketika itu mereka duduk di masjid Nabi siang malam berzikir. Tapi mereka tidak terbiar, mereka di bawah pengawasan Rasulullah. Jadi bila dah lama kelamaan banyak hari, tentulah akan proses zikir tadi akan meningkat. Seperti yang saya sebutkan tadi, 4 tingkat: zikir maulah, zikir yaqadah, zikir khudu, dan zikir ghaibah. Dia sampai ke peringkat zikir ghaibah, orang itu diwarnakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika itu seolah-olah dia melihat Allah. Dan apa yang penting, tuan-tuan, berlakunya sepanjang hidup kita sekali, tidak berulang. Sebab itu mereka dipantau oleh Rasulullah. Rasulullah tahu. Sebab konsep anak ini, tuan-tuan, sangat digemari oleh iblis dan syaitan untuk menyesatkan kita orang-orang yang beriman. Sehingga antara lain apa yang saya saksikan, asal dia berzikir di mana, asal zikir di mana, ini tidak berlaku, ini tidak betul. Karena mana itu hanya sekali, tidak berulang. Apa sebab? Karena mana ini satu karomah datangnya daripada Allah. Biasanya sekali. Kalau berulang,
banyak kali itu sudah merupakan mana setan. Maknanya ya, setan iblis ini gunakan konsep anak untuk menyesatkan orang yang berpikir, sehingga orang yang berpikir itu tak tahu dia telah dijadikan mangsa oleh iblis setan. Dia tak tahu, dia pikir memang betul dimanakan. Di Indonesia ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingin memerhatikan bagaimana istilah mana ini digunakan oleh iblis dan syaitan untuk menyesatkan ahli fikir, tuan-tuan pergilah mana-mana kumpulan yang berzikir di sebuah di masjid yang selalunya mereka berzikir, tuan-tuan masuk, perhatikan apa berlaku. Nanti tuan-tuan akan temui orang yang berzikir ramai-ramai ini ada yang menjerit-jerit, ada mengeleta-ngeleta, ketakutan. Bila kita tanya jemaah yang bersama, kita tanya kenapa dia tu? Jawabannya, dia fana. Dia memang selalu diserang oleh fana. Ini tidak betul. Sebab yang diajar oleh orang tasawuf mana itu hanya sekali. Sekali itu. Yang ni dalam hidup ini. Lalu kita sebut pada anak-anak kita, Abi akan mati. Kemudian kita sebut pada anak-anak kita, Umi, Mami, semua di kalangan kita ni akan mati. Akan mati. Di kalangan keluarga kita ni akan mati. Waktu mana mati, janganlah ada di kalangan kita ni meratap. Jangan ada